Hati egi enshonga egi yo ninza kugiremeraho buri TV ndaazeho. Bantu mwe ori upcoming n'obu wakuba otari upcoming, kibwetaasa teera emyomyo omu bugyenyi. Iwe omuntu yaakweta waayeshanga ota aha show ye, iwe wanyigira DJ tiyanteera, DJ yaaba naakumanya ngu nooza kuba oriho, na hariho posters. DJ naaba aine lisiti y'abantu abarikuza kuza aha mukoro ogwo. Kandi n'ekindi upcoming ekirikureeba, kugira ngu omuntu ogwo ari aho aizire kureeba aizire. Kureeba omweshongozi ogu ou yaashashurira ngu naaza kukuteekaho obwongo kugira ngu naiwe akutware omu mutwe gw'akureebe. Aa, omuntu naashashuriire oriya. Kandi n'ekindi, twine kufayo munonga kureeba ngu endongo tugifuura bizinesi. Ahabw'okuba ku ndiija nyowe Byazini naaza aha show yaawe otanyetsire nari otanshashwire, hati nyowe music ninza kugyenda nta nayo omu maisho? Ekyo kiri aha. Kugira ngu haine abaire nambuuza purezenta omwe ngu Master Jay ka tutakureeba omu biivuro biivuro kandi ori omweshongozi murungi. Nkabagira nti nyowe nkaza kugira kwetegyereza endongo eri bizinesi, eri bizinesi era na n'aha entertainment base ei twine every Friday nituba twine talent show. Omwana akuruba ata aha siteegi aha oba kiibiri oba kyarukumi kwonka okumukundisa ekintu kugira ngu eki orimu ni bizinesi. So egyo entertainment show ei murikuba mwine aha Friday Buri mwana orikuza aha siteegi nimugira eki mwamuheereza? Lazima. Ezi esente nooha orikuzireeta? Ezi esente nka CEO nari twine enshaho ei turikuteera nitumanya ngu hati Friday egi twine kugaba sente ziti kandi na n'abeshongozi twine kufuna bati. Okay. Turi organized tuti itwe.